Huria ni Tuhan, selama tari Natal ma dihita saluhutna, Tuhan mana totong madungani ngulut taganuk marsada-sada. Tapasada marohatta martangya kita. Muliate ma hupasa rohanami tuho ali Tuhan. Diasi dok dinggan di basam. Neng taruli hami satokin naris yan hatam. Todim parbadia madungani hami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Demang dainang hata ni dibata na sartu hita di bagasa tikyon. Dinet maisian berita nauli manang epagilum di si Johannes bidu sada. Ayat sada masuk sa tuai sa plopat. Tapayut ihukma omahatan ni Tuhan. Dimulanay nung adong hatai. Jala sartu debatado hatai. Jala debatado hatai. Imana sartu debata dimulanay. Salu nai marhites yan hataido. Ubahin na majadi. Jaladang adong nanggo sada siyan nong jadi naso marhites yani. Di bagasan hataido hanguluan. Laos hanguluan nido panodang ni hajul maon. Na marsinodang do panodangi di bagasan nahulum. Alay dang di jakon nahulumi. Hehe do sada halak sinuru ni dibata. Si Johannes do guarna. Sitidangi do ibana ubah naro. Asa dia tidakon panodangi. Anggiak gabi porsia saluhu na marhite sian ibana. Dan apala ibana panodangi. Na maka tidakon panodangi do tahe. Alenunga madok ro ujui tu portibion panodang nasitongi. Na manodangi nasa jolma. Di portibion nyado ibana. Jala marhite sian ibana do majadi portibion. Hapedang ditada portibion ibana. Narodo ibana manopot na di ibana hiat. Gabedang dijakon akka na di ibane. Alay manang piga na majakon ibana. Tusido dilehon huaso. Asa gabi anak ni dibata na sida. Akka na porsia di guarna. Ima akka na so tubuh sian mudar. Manang sian sakap ni daging. Manang sian sakap ni bawah. Tung siat debatado. Gabi daging mahatai. Jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huida hami mahasangapon na. Ima hasangapon ni anak. Sasada nasiat amai. Gok asiniroha. Dohot hasit tongan. Ido sahatna. Damang dainang nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Selamat Natal ma dihita saluhutna. Anggia ma marhite hite pesta Natal. Totong dami ni dibata. Miyan di bagasan ngolutta. Diulauta. Talumobi. Di tonga-tonga ni rumah tangga taganuk marsada-sada. Damang dainang molo disukut tuhita ganuk marsada-sada. Isima na olo gabi sitidangi di sada-sada na masa di sada ingana. Manang isi hita na retarohana. Gabi saksi. Di sada peristiwa naso taboto naso tatusi. Pasti saluh na hita. Madokod daw. Jala molo didok musena. Adong sada peristiwa. Di jolo ni matatta. Di adopatta. Molo di jo hita gabi saksi. Isi hita na retaro hatta. Na pasti bodoh hita mangoloi.
Buasa ala na tabereng peristiwa. Ala na taboto. Jala ana tahati dakon marhite-hite na tabereng na taboto. Pasti sitong. Jala sasahalak na dipangido gabe sitidangi di sadana masa. Ekon hatopan do ibana, ekon haposan do ibana, jala na dia tidakon ekon hasitongan do. Mula bargabus ibana, gabe uhum do dapot na. Nadamang dainang, di bagasan turpu jamita, di pesta Natal tana parjolo dia pala partikyanon, takas do dia tidakon si Yohanes taringot tu panodage. Basa bo ibana makatidakon ala na takas di boto ibana, di atusi ibana, jala di hapor sa ibana. Na tuluda sarodo gabi madala di ibana bo makatidakon. Isi do na dia tidakon ibana, na dia tidakon si Yohanes di baga sejami taon, ima taringot anak ni Jolmay. Ima taringot tu hatay, ima taringot tu debata. Di bagasan ayat na parjolo di turpu jami tao tung masa takas do dokot dimulanay nunga adong hatay jala sartu debata do hatay jala debata do hatay. Dimulanay nunga adong hatay. Lapatan na dimulay nunga adong debata jala debata do nang hatay jala ima debata nang gabehata na dia tidak ko si Yohanes ido narotu portibio. Nampai di dokko ni masih Yohanes dia pala partikyan no. Alay dag dita de portibio di bana. Buasa buhay songoni di siala portibion manang jolmaon mamake aka parbino tuan ni portibion di bagasan goluna. Ubahe nima gabedang dia tusi dang diboto dang ditanda julmai isi do debata. Nah, alay damang dainang dung dia tidakon si Yohanes taringo ima tuhatan nang gabe julma taringo tu Yesus Kristus tung masetakas maridokon hata nang gabe dagingi mabuan panodak manang manodang akan nahulog. Di bagasan ay papato di dodisi di bagasan hatay do hanguluan laos hanguluan ni do panodang hajol mao. Hatay do hanguluan. Hatay do panodang. Jala na dibuat panodangi gabe mabat akan nagulapi gabe torang. Nasonar damang dinang. Mulut asukun tu bagasan mulut ta ganuk marsada-sada. Buhado parngulut ta nasalaw. Buhado parngulut ta di bagasan nasataw. Mangulo di bagasan hagula do kita. Mangulo di bagasan akagi di pardagingon do kita. Manang mangulo di bagasan torang ni dibata. O perlu do tarajumi di bagasan pesta Natal na taraya dia pala partikyan no. Alay molo tumpe pargolutan na selaw di bagasan akahagulapon. Takas di bagasan partikyan no di pasatu kita. Hangoluanido hatay jala hangoluanido panodagi. Lapatan na Jesus Kristus naroto portibion nagabejol manod daging ulutta. Ala na Jesus Kristus nang gagbejol manod daging ulutta berarti salu na akahagir na kapardagingon. Akka ulaw na sunadinggan nung nga disodangi debata. Ala nung nga disodangi debata berarti urang adong be di bagasan parngulutta akka ulaw hagulapon. Unang adong be di bagasan parngulutta akka hagip na kapardagingon. Unang adong be di bagasan parngulutta akka rohahoso. Buasa ala na nunga sodang ni debata na maringana di hita. Dang portibyo be mga raja hita.
alai debata marhite-hite Jesus Kristus. Ido nagabi mga raja salut ng ulutta. Hurian nolonga di bagasa tuatta. Dihata ni debata nang sa tuita di apala partikyanon. Tumasetakas do di tariason si Johannes jele de tidakun ibana taringo tu panodangi. Nampi gudang di hati hai madok si Johannes do na sinuru ni debata alay do si Johannes daw. Dido ibana hataido manang Jesus ido. Ido na sinuru ni debata. Dang adong panodang di si Johannes. Dang si Johannes panodang. Alay Jesus do. Nah, hurian ni Tuhan. Molo tabahin majuhata ni debatahon taraju mi bagas tu bagasang ulutta. Hobar tu ujahan nasa tuhita di bagasa partikyanon di bagasan pesta Natal ta, pesta las ni roha, pesta olo-polo didok gabi daging mahatay. Adonai ko si piapotta. Marhite-hite pesta Natal na ganup taon tarayahon. Na ganup taon taingon. Na ganup taon paingotok kita musen. Na perjulu sahali. Jami taon. Neng takas mengajar hita ganup marsada-sada. Ala na nunga gabi daging no hatay. Berarti na neng dohonon na tuita ganup marsada-sada. Marhite-hite pesta Natalon mengajar kita Natalon paingotok kita ia debata nunga tubuh tu portibio mangale sodang tu hita nunga mia di tonga-tonga ta alana debata nunga mia di bagasa ngolutta di tonga-tonga rumah tangga ta berarti ikon ta patarida humma di bagasa ngolutta ganuk marsada-sada hatarida nong mia debata hatanong gabi daging mengajar hita berarti ganup jol mana marayon Natal di bagasan parngolonna. Iko di patarina masodangi. Sodang ni debata mana iko mengajar hita. Sodang ni debata mana iko maringana di tonga-tonga ni ngolutta. Sodang ni debata mana mia di tonga-tonga ni rumah tangga. Molo nunga sodang ni debata na mia di tonga-tonga ni rumah tangga. Molo sodang ni debata nang mga raja salut nang ngolutta. Berarti sudenang akan namar Natal. Sudenang na marningot hari ratu tubuh di Tuhan. Sudenang na madoko Jesus Kristus Tuhan. Eko gabetarida sondang ni Jesusi di bagasan ngoluna. Unang adong be aka ulan hagolapor. Unang adong be aka ulan hosom di bagasan parngoluon. Alay hulaon holong ni rohan nama neko taulaut di bagasan ngolun. Napaduahon damang dinang siyan hata ni debataon nang ditogihok kita ganup jelma na merayahon pesta Natal iko gabi sitidangi ni debata so nga si Johannes iko gabi saksi ni debata bagaimana kita semuanya menjadi saksi akan kebesaran kasih Kristus. Bagaimana kita semuanya menjadi saksi bahwa Kristus yang kita muliakan sudah datang ke tengah-tengah dunia ini. Maka kedatangannya tentu memberikan sukacita yang begitu luar biasa bagi kita. Ali di sudinang na porsia iko gabi sitidangin di Yesus Kristus. Unang adong beaka hata pargabuson siya kita. Dan adong begabus bagai sangolutta. Na adong kejujuran. Maka setiap orang yang merayakan Natal dia harus jujur dalam kehidupan. Setiap orang yang merayakan Natal dia mempersaksikan Tuhan lewat sebuah integritas di dalam kehidupannya bahwa hidupnya penuh dengan kejujuran. Orang yang bernatal, orang manang jolma na memestahon hari hati tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Diajari ikut gabi sitidangi marhiti-hiti kejujuran. Nabangit damang dainang siyan hata ni debataon
nang didot tu hita ganuk marsada-sada di bagasan ayat 14. Gabe daging mahatai jala maringanan di tonga-tonga ni taon jadi hida mahasangapon na i mahasangapon ni anak nasasaday na siya amay guasi ni roha. Maka orang yang merayakan Natal akan melihat bagaimana kebaikan-kebaikan Tuhan. Jolma nama mestahun hari atu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus iko marnida akan adingan at kahinauli na pinatupan ni debata. Lapatan na sungod dia, kita akan melihat kebaikan Tuhan di dalam penderitaan kita. Kita akan melihat bagaimana pekerjaan Tuhan yang senantiasa Tuhan nyatakan ketika kita bersoal. Kita akan melihat bagaimana topangan tangan Tuhan ketika kita di dalam di dalam kehidupan ini. Amang inang gudang doa kasih tahu no. Nata adu pita 2022. Ragam hasusa, ragam akahamaulo, ragam akaparsahiton, ragam naswar sen roha do pikiran. Ganuk jolma, ganuk rumah tangga. Marasing-asing no nadiadopi di bagasang ngoluna. Alaya manginang, marhite-hite natalon, di pengot tu hita. Di bagasa si taonota, di sido miad debata. Songo dia carana, marhite-hite na mangalew na damit tu hita. Marhite-hite na madongane jala mangurupi ta sonang gale. Maka kita akan melihat dalam pesta Natal ini kebaikan-kebaikan Tuhan yang senantiasa bekerja bagi kehidupan kita. Tabereng sonarya manginang biasa do taparwahon mol pesta Natal gudang akka aksi diakonia, gudang akka pemberian sembako do kalian asing. Sudi nangi patarindah dengan basa do asini rohani di Batawi. Jadi manginang di pesta Natalon unang beta bereng akka narwa, mana unang beta ulat akka narwa, aleko da bereng otta. Molotung pe ado dong atamar pangalaho na orang sumat. Iko bereng otta do pangalaho na nadingkan. Molotung pe nasala pangalaho ta orang sumat. Iko poboto do dirita mar pangalaho na dingan. Buasa asa tong jul mana asing mamereng dengan basan di debata burjuni roha ni debata marhite-hite ngolutta marhite-hite ulotta jala marhite-hite rumah tangga. Amin martangya kita. Moliate Tuhan nunga di paluaso hami taruli marhite-hite atam. Moliate di tiroi ho hami. Porsia do tutu hami nang mia doho di tonga-tonga ni ngulunami. Madongani mangurupi mangudihok kami asa margogo kami. Mangadopi ragam niya kahasusaan. Naro tu bagasa ngulunami ganok marsada-sada. Muliate Tuhan. Pasat tami ma diri nami daging nami lang todi nami tutakamu. Miyam maho di tonga-tonga ni ngulunami. Miyam maho di tonga-tonga ni ular nami. Jala miyam maho di tonga-tonga ni rumah tangga nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Martangyak kami Tuhan. Amin. Shalom. Selamat Hari Natal madihita salhut na damang dainang. Tuhan ma mamasu-masu hita.